Merhaba, ben Tuğba Yağmur Tekgezen. Bu sene Bandırma 17 Eylül Üniversitesi Uluslararası Ticaret ve Lojistik bölümünden mezun oldum. Yine aynı okulda Uluslararası Ticaret ve İşletmecilik yüksek lisansına başladım. Öğrenciliğim boyunca birçok gönüllü aktivitede yer almaya çalıştım. Geçen yazda İstanbul Kadıköy'de bir gümrük ofisinde çalıştım. Bu staj deneyimim hem öğrenciliğime hem de kariyerime güzel bir adım olduğunu düşünüyorum. Öğrenci arkadaşlarımızın ve yeni mezun adaylarımızın staj ve iş başvuruları süreçlerinin zorlu ve uzun soluklu olduğunu biliyoruz. Bunları daha yumuşatmak ve ılımlı bir süreçten geçmesini sağlamak için buradan sesimizi duyurmak istedik. Buna vesile olan Loji TV ailesine buradan sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum.